Majestic Casino y sus noches del son presenta Pit Conde Rodríguez, la realeza de la salsa. El Conde, vaya apodo para un artista que nos dejó tanta música grabada que siempre, cuando los amantes de este género escuchan los clásicos de siempre, no falta un babaila, una esencia del guaguancó y sobre todo, Catalina Lao. Pit Conde Rodríguez, como le decía el gran maestro de ceremonias y bailarín del grupo Mambo Ace, Aníbal Vázquez, la realeza de la salsa, nos deleitó con un gran repertorio de temas junto a varias agrupaciones de las cuales podemos mencionar el conjunto Sensación, con temas tales como El Tamalero y Rumba Oriental. Su historia junto al maestro Johnny Pacheco, con producciones como Tres de Café y Dos de Azúcar, La Perfecta Combinación, Los Compadres, De Nuevo Los Compadres, Salsovita y 25 Aniversario. Todas estas con el verdadero sabor del tumbao y el swing del verdadero son, como decía el propio Pit: soy sonero porque amo el son. Para mediados de los 70, el sello Fania, amo y señor del negocio de la música latina, lanzó muchos productos al mercado, unos exitosos, otros no tanto. Pero queremos compartir con ustedes una información que es un poco tergiversada por los conocedores y amantes de la salsa. Se habla del primer álbum como solista del Conde y se señala la producción Este Negro Sí Es Sabroso, donde se incluye el éxito Catalina Lao. La realidad que ese es el segundo álbum como solista de él, ya que el primero es titulado El Conde, donde se encuentran los temas Los Compadres, El Conde Negro, Sombra Que Pasó y otros. El asunto es que el mercado salsero capitalizó el tema Los Compadres y esto se convirtió en la identificación del disco. Claro, el acompañamiento y la producción es del maestro Johnny Pacheco. Siempre se ha especulado el por qué la salida de Pit del tumbao. Nosotros tuvimos la dicha de traer al Conde antes de fallecer el 18 de agosto del año 2000 al bien llamado Templo de la Salsa Magnum Eventos. En esa ocasión, nuestra conversación con él fue muy larga y profunda, la cual, por ética, no compartiremos al 100%. Lo que sí le podemos comentar es que diferencias con el maestro Pacheco lo llevaron a tomar la decisión de dejar el grupo, más con la situación incómoda para Pit de que en su presentación en Panamá, en el carnaval de 1974, mientras él hacía el trabajo en Panamá, en New York, ensayaba Héctor Casanova por instrucción de Pacheco, sin avisar al Conde. Esto lo compartimos con ustedes responsablemente y con la anuencia del Conde, que nos dijo lo que podíamos compartir y lo que no se debía. Entre los álbumes que nos dejó Pit como solista, además de los mencionados, se encuentran Soy la Ley, Un Toque de Clase, Fiesta con el Conde y una producción titulada El Rey, aparte del grabado en compañía de sus hijos titulado Generaciones. Como miembro de las estrellas de Fania, Pit nos dejó temas como Macho del Cimarrón, Pueblo Latino, Menéame la Cuna, Rosa en el Fango y un gran tema a dúo con la guarachera del mundo Celia Cruz titulado Encántigo. En la década de los 90, es importante mencionar el tema Sonero de Bailadores, a dúo con el gran Cheo Feliciano. Tema este muy bailable y con un gran swing para gozar. Pit el Conde fue una persona muy humilde y de eso damos fe por su trato a la gente,
al que se le acercaba, jamás le negaba un autógrafo y eso para él era lo más importante. Una de sus últimas grabaciones la realizó en el álbum Pieza Maestra de Puente y Palmieri, donde interpreta el tema Marchando Bien. Siempre nuestras reseñas llaman a la investigación seria por parte de los amantes de la música afrocubana, ya que la tecnología permite mucho, pero hay que tener cuidado, ya que todo lo que está en información muchas veces no es lo correcto. Por eso que todo lo que ustedes leen de nosotros no está basado en información cibernética, sino de lo vivido y plasmado especialmente para ustedes de parte nuestra. Por una fina cortesía de Ron Abuelo, disfruta de la experiencia. Cerveza Panamá, bajo la producción artística de Elías Torrero, Las Noches del Son. Y ahora, demos una cordial bienvenida al maestro de ceremonia de la noche, Moisés Rodríguez.